لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى حضرة غوث الأعظم سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى حضرة الشيخ أحمد رفاعي والشيخ أحمد البدوي والشيخ الإمام بجري والشيخ مولانا أبي حسن الشاذلي والشيخ سيد محمد حكيم النجيري والشيخ إمام الدسوقي والشيخ محي الدين العربي والشيخ محي الدين النووي والشيخ إمام قعجي والشيخ إشال البروي والشيخ أحمد الربي والشيخ أبي عبد الله محمد بن سليمان الجدولي والشيخ أبي عبد الله محمد بن سليمان السنسي والشيخ أبو حي المرزقي والشيخ علي بن شبنا والشيخ عبد الله المغربي والشيخ الإمام جعفر صديق الحويي والشيخ أبي عباس أحمد والشيخ السيد أحمد زين دهلان والشيخ الإمام أحمد خطيب شمباس والشيخ محمد النووي والشيخ سلطان الحبيب بن جلال النصيري والشيخ إمام جنيد البغدادي والشيخ يزيد المسلمي والشيخ خليل بنكرة والشيخ قاسم الأشعري والشيخ أحمد جوهري عمر بن الشيخ محمد سلمان وجميع سيدنا الجميع رضي الله عنهم. نفعنا الله بعلومهم وببركاتهم وبكرامتهم وبأنوارهم. شهر الله لهم والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى حضرة الشيخ شريف رياض الله سنن gunung Cirebon والشيخ مولانا محمد إبراهيم سنن Bonang والشيخ مولانا مالك إبراهيم سنن Gresik والشيخ مولانا سيد بن سنن Derajat والشيخ رادن Abdul Sarif Muhammad bin Sunan Giri والشيخ رادن Rahmat Sunan Ampel والشيخ رادن Nasir Sunan Kalijogo والشيخ Ali Jafar Sadiq Sunan Kudus والشيخ رادن Pramuta Sunan Muria radhiyallahu anhum. وإلى حضرة الشيخ Datul Kahfi Cirebon والشيخ Mbah Usangkan Cirebon Kira والشيخ Bayanila Cirebon والشيخ Rahmat Suci Godok Daud والشيخ Haji Abdul Mahdi Pamijahan والشيخ Abdul Qahar Bandawa Pamijahan والشيخ Habib Muahid Pamasalan Pamijahan والشيخ Al-Habib Hussein bin Abu Bakar Al-Idris Luar Batang والشيخ Al-Habib Hasan bin Muhammad Al-Haddad bin Yusuf والشيخ مولانا حسن bin Banten والشيخ مولانا Yusuf Banten والشيخ Mansur bin Banten والشيخ Asnawi Banten وجميع الأولياء في بلاد Indonesia وفي بلاد العربية رضي الله عنهم. نفعنا الله بعلومهم وببركاتهم وبكرامتهم وبأنوارهم. شهر الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى روح عبدك الفقير الأليم العلامة المرحوم المغفور له شيخنا المكرم أبويا كي حجي محمد توفيق الله أمين بن كي حجي أمين أنور غفر الله له ورحمه وعافيه وعفو عنه وقبل الله عمله شول الله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى روح عبدك الفقير المرحوم المغفور له شيخنا المكرم في حجي أمين بن حجي أنور. وخصوصا إلى روح عبدك الفقير المرحوم المغفور له شيخنا المكرم في حجي أنور بن حجي رملي. وخصوصا إلى روح عبدك الفقير المرحوم المغفور له شيخنا المكرم في حجي خير أفندي مننجaya. وخصوصا إلى روح عبدك الفقير المرحوم المغفور له شيخنا المكرم في حجي أحمد رملي Raja Desa Ciamis. وخصوصا إلى روح عبدك الفقير المرحوم المغفور له Mama Sumpur. وخصوصا إلى روح عبدك الفقير المرحوم المغفور له شيخنا المكرم في حجي محمد Sanusi Cirebon. وخصوصا إلى روح عبدك الفقير المرحوم المغفور له شيخنا المكرم Mama في حجي أحمد Syafidi Guntur Cianjur. وخصوصا إلى روح عبدك الفقير المرحوم المغفور له شيخنا المكرم حضرة الشيخ حجي هاشم أشعري Tebu Ireng Jombang. غفر الله لهم ورحمهم وعافهم وعفو عنهم وقبل الله عملهم شول الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله والله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتقى وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام
مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء في المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي خلقني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بذرية يعني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني بالله المبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليه لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآيات لهم الأرض ميتة عليها أخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات للنخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سبح النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وكذلك هم عذبوا بما رزقهم الله قال
كفروا للذين آمنوا أن يطعموا لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور وإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا ما أحسن من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلمون شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرور فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد عدنا منكم جبيلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط وعنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننفسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شيئا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر بما بين يديه ويقول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما وهم يعلمون وجعلنا لهم وإنا يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يملك قولهم إلا تعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه ولم يغير الله ربي قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي يعلم من الشجرة ظالما أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملك كل شيء وإليه ترجعون. Maaf tadi ada yang tertinggal, Pak Muri saya tambahkan khusus
خصوصا إلى رقي أبيك الفقير المرحوم المغفور له شيخنا المكرم مناقبة الشيخ فريد بن ديرة محمد وهاب وخصوصا إلى رقي أبيك الفقير المرحوم المغفور له شيخنا المكرم أبي حجي نعم بن سبيل بنت محقق بنت المخلد شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا
الظهير هذا الرسول بما إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. استغفر الله العظيم لي ولوالدي وله وللمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله العظيم لي وللمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولها وللمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولها وللمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولهم وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله لا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل
نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا الله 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 يا لطيف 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 الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز سبحان الله وبحمده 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين وتمام بكل سهول إلى حضرة النبي سيدنا ومولانا محمد الرسول شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله
ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qudil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qudil arwahi wa hidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qudil arwahi wa hidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal
Kafanal kafi likulil kafi, kafanal kafi wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la na'budu illa iyyahu, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Al-Qur'an wal hadis. Shadaqallahul adzim wa sadaqa Rasulullah karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji dan syukur mari kita sama-sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan berbagai macam kenikmatan kepada kita semua, dari mulai nikmat umur panjang, nikmat sehat jasmani dan rohani kita, nikmat rezeki dan nikmat-nikmat yang lainnya, sehingga dengan rangkaian nikmat-nikmat yang telah dianugerahkan Allah kepada kita semua, alhamdulillah kita semua pada malam ini bisa berkumpul di majelis zikir Sirul Asrar. Mudah-mudahan berkumpulnya kita semua pada malam ini menjadi wasilah bergugurannya semua dosa-dosa kita. Amin. Tidak lupa sholawat beserta salam semoga tetap tercurah limpahkan kepada junjungan kita semua, baginda Nabi besar Muhammad SAW, pada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, atba'ut tabi'in, dan semoga sampai kepada kita selaku umatnya. Mudah-mudahan kita semua kelak di yaumil kiamah dan di yaumil mahsyar bisa bertemu dengannya sekaligus mendapatkan syafaat ya Allah ya Rabbal alamin. Saya ucapkan terima kasih jazakumullah khairan kasir kepada seluruh jamaah yang telah hadir menyempatkan waktu pada malam ini hadir di majelis zikir Sirul Asrar. Tidak lupa juga saya ucapkan terima kasih pada guru kita Al-Habib Fatih, jazakallah khairan kasir. Mudah-mudahan beliau senantiasa selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitupun kita semua yang mendoakannya, mudah-mudahan mendapatkan kebaikan yang sama. Amin. Para jamaah yang dimuliakan Allah, pada malam ini kita sengaja berkumpul di majelis Sirul Asrar seperti biasanya kita melaksanakan kewajiban, yaitu rutinan pengajian setiap malam Jumat. Namun berbeda pada malam ini, pengajian yang biasa kita lakukan setiap malam Jumat mengkaji kitab Fathul Qorib. Pada saat ini pengajian Fathul Qorib kita liburkan dulu, kita insya Allah lanjutkan malam Jumat depan, karena malam ini sengaja kita amalannya pun berbeda, membaca tahlil, karena malam ini kita khususkan apa yang kita baca untuk almarhum al-maghfurlah Syekhuna al-Mukarram, guru saya tercinta, yaitu Abuya Kiai Haji Muhammad Taufiqullah Amin bin Kiai Haji Amin. Tepatnya beliau 3 tahun yang lalu di bulan Zulhijjah, kalau tidak salah 5 hari menjelang
hari raya Idul Adha, beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sekarang tepat ketiga tahunnya harusnya pelaksanaan haul pada hari Minggu kemarin. Namun saya berpikir lebih baik disatukan sekaligus dengan pengajian malam Jumat. Jadi temanya pada malam ini kita haul daripada guru saya Abuya Kiai Haji Muhammad Taufiqullah Amin. Guru saya Abuya Kiai Haji Muhammad Taufiqullah Amin itu sama dengan guru kita bersama. Karena para jemaah ngaji di sini melalui saya, dan saya murid daripada Abuya. Jadi Abuya guru saya sekaligus guru para jamaah semuanya. Kita doakan mudah-mudahan Abuya Kiai Haji Muhammad Taufiqullah Amin senantiasa selalu ada di dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan alam kuburnya Allah jadikan taman-taman surga, dan mudah-mudahan beliau Allah tempatkan ma'al firqatil ula minan nabiyina wasiddiqina wasuhada'i wasolihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan kita yang mendoakan beliau selaku muridnya, murid-murid beliau, mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan daripada ilmunya, dan mudah-mudahan kita juga kelak di yaumil mahsyar bisa berada di barisannya beliau, membawa kita semua kepada junjungan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah yang dimuliakan Allah, tradisi haul itu haulan. Tradisi haul itu merupakan tradisi daripada golongan Nahdiyin. Kita sebagai umat muslim yang bermadhab kepada ahli sunnah wal jamaah, yang fikihnya menganut taklid kepada Imam Syafi'i, dan tauhidnya taklid kepada Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, disebut dengan ahli sunnah wal jamaah. Nah, haul ini merupakan tradisi daripada ahli sunnah wal jamaah. Biasanya haul ini dilakukan yaitu untuk memperingati, atau sebenarnya bukan memperingati tapi lebih tepatnya mengenang daripada seseorang yang mulia, seseorang yang bahasanya yang mempunyai kedudukan khusus, makanya disebut dengan haul. Tapi sekarang udah lumrah, haul itu bukan dilakukan hanya sebatas kepada orang-orang yang mempunyai kedudukan khusus, tapi sekarang udah biasa. Orang tua kita pun boleh kita haulkan, karena haul ini maknanya itu mengingat kebaikan daripada seseorang yang telah meninggal. Istilah haul ini berasal dari bahasa Arab. Asal kalimat haul ini dari kalimat hala yahullu haulan. Sulasi mujarrad wajan fa'ala yaqulu fa'alan. Hala yahullu haulan. Jadi lebih pasnya disebut ini kita haulan kalau memakai bahasa Arab, tapi membaca haul juga boleh. Jadi haul itu artinya mengingat setahun ke belakang, atau mengingat jasa-jasa seseorang yang kita haulkan. Jadi pada malam ini kita mengingat jasa atau kebaikan dari Al-Mansur Abuya Kiai Haji Muhammad Taufiqullah Amin. Perlu diketahui para jamaah, saya berguru kepada beliau kurang lebih sekitar 6 tahun lah, 6 tahun bulatnya, 6 tahun 7 tahunan. Dimulai saya keluar SD langsung masuk pondok berguru kepada beliau. Keluar saya mau berhenti mondok setelah lulus aliyah. Jadi kurang lebih sekitar 6 tahun. Tapi pada saat itu saya belajar kepada beliau jarang-jarang, ngajinya jarang, karena santri nakal gitu kan. Kita hanya bahasanya ngaji semaunya kita aja. Tapi alhamdulillah luar biasanya beliau tidak pernah memarahi saya. Bahkan seumur-umur saya di pondok dibentak sama beliau aja belum pernah. Luar biasanya. Jadi malah yang saya rasakan, saya berguru kepada beliau itu bukan hanya bahasanya, kebanyakannya belajar kepada beliau itu bukan melalui zahir, tapi beliau malah banyak membimbing saya di alam batiniah. Jadi jangan salah, kalau kita mempunyai guru, kita takdim kepada guru, lalu kita
menyambungkan robitoh hati kita kepada guru. Dengan melalui kecintaan kita terhadap guru itu akan menyambungkan hati kita dengan guru kita. Nah, apabila kita sudah mampu seperti itu menyambungkan robitoh antara diri kita dengan guru kita, maka bahasanya kita belajar di alam zahir itu tidak penting. Yang lebih pentingnya itu belajar melalui alam batin, alam sir. Jadi kalau kita kepada guru, kalau kita mempunyai guru, kita spesialkan guru kita. Kita spesialkan, kita sambung, kita bangun robitoh di dalam hati kita kepada guru kita. Nah, ketika kita sudah mampu robitoh kepada guru kita, maka walaupun bahasanya kita belajar hanya bahasanya bisa dihitung dengan jari, tapi insya Allah guru kita akan membimbing kita di alam batiniah. Itu saya rasakan sendiri. Tahadus bin Ni'mah, saya waktu mulai mukim di masyarakat itu 2011. Saya sama sekali belum bisa membaca kitab kuning waktu itu. Bahkan pelajaran-pelajaran yang dulu di pondok sempat lupa. Karena kita 2 tahun main dulu lah, bangor dulu kalau kata Bang Isyam. Belagu dulu 2 tahun. Bandel 2011 saya membahasnya mulai mukim di masyarakat, itu sama sekali tidak bisa membaca kitab kuning. Sambil belajar sedikit-sedikit dengan almarhumlah abah saya sendiri, tapi kurang begitu banyak saya belajar dengan abah. Begitu banyak, hanya mempelajari beberapa kitab, itu pun hanya separuh-separuh. Nah, 2014 saya bermimpi dengan beliau sudah meninggal padahal. Belum meninggal, 4 hari menjelang meninggal. Bermimpi dengan beliau, saya disuruh mendawamkan suatu sholawat yang pernah dijajakan beliau kepada saya selama 41 hari. Singkat cerita, setelah mendawamkan sholawat itu, karena di dalam mimpinya beliau berpesan, amalkan selama 41 hari, insya Allah setelah kamu beres mendawamkan selama 41 hari, insya Allah Allah akan berikan keterbukaan. Di alam mimpi itu saya bertanya kepada beliau, kepada Buya, yang dimaksud keterbukaan itu apa? Sudah, kamu nggak usah banyak, jalanin aja 41 hari. Akhirnya saya coba jalankan, ternyata betul. Setelah kita menjalani bahasanya membaca sholawat yang diamanatkan Buya selama 41 hari, alhamdulillah wa syukurillah, tanpa terasa Allah memberikan keterbukaan buat saya. Sedikit-sedikit membaca kitab kuning mulai terbuka. Nah, itu yang disebut dengan bimbingan secara batinnya. Walaupun bahasanya saya tidak diberikan kepandaian baca kitab seperti ulama-ulama yang lain, tapi alhamdulillah sedikit bisa memahami tentang minimal tentang kitab-kitab yang sifatnya fardu ain, sifatnya wajib. Jadi yang terpenting ketika kita mempunyai guru, yang terpenting itu jaga kita punya adab terhadap guru kita, itu penting. Karena itu yang menjamin keberkahan ilmu seorang santri. Biar kata saya dulu nakal, nggak pernah ngaji, tapi saya mah dulu jangankan bahasanya belagu, merokok aja seumur umur saya belum pernah di depan guru saya. Alhamdulillah dengan bahasanya saya modal kecintaan kepada guru, bahasanya modal ketakdiman kepada guru, alhamdulillah saya bisa merasakan sendiri daripada bahasanya fadilah kita cinta dan takdim kepada guru. Nah, perlu diketahui oleh para jamaah semuanya, karena para jamaah ngaji di Sirrul Asrar otomatis menyambung sanad kepada saya. Para jamaah ngaji di sini otomatis menyambung sanad kepada saya. Perlu diketahui Abuya Kiai Haji Muhammad Taufiqul Amin itu beliau dilahirkan sekitar tahun 955. Lahir beliau, wafatnya tahun 2017. Kurang lebih beliau umurnya 62 tahun. 62 tahun beliau dikasih umur. Nah, Abuya Kiai Haji Muhammad Taufiqul Amin itu menurut keterangan daripada guru saya yang lain, beliau itu berguru kepada beberapa kiai
beberapa ulama. Yang pertama, Abu Kiai Haji Muhammad Taufiqul Amin itu berguru kepada Mama Kiai Haji Khair Apandi, pendiri daripada pesantren Miftahul Huda yang ada di Manon Jaya, Tasik Malaya. Nah, beliau berguru kepada Uwa Ajengan, biasanya panggilnya sekarang Uwa Ajengan. Kalau cari di Google juga keluar pasti Uwa Ajengan, pasti yang keluar Mama Kiai Haji Khair Apandi. Kiai Haji Khair Apandi ini mempunyai guru lagi, yaitu Kiai Haji Jainal Mustofa, pahlawan nasional. Beliau itu, Kiai Haji Jainal Mustofa itu dibunuh oleh Belanda pada zaman penjajahan. Jadi karena Kiai Haji Jainal Mustofa ini tidak mau taat kepada penjajah, beliau selalu bertentangan, melawan lah kepada Belanda, bahasanya kepada penjajah. Akhirnya beliau dibunuh, ditembak oleh Belanda, Kiai Haji Jainal Mustofa Tasik. Jadi Mama Kiai Haji Khair Apandi ini muridnya Kiai Haji Jainal Mustofa. Selain daripada Abu Kiai Haji Muhammad Taufiqul Amin berguru kepada Mama Khair Apandi, beliau juga berguru kepada Mama Kiai Haji Ahmad Romli, yaitu di Raja Desa Ciamis. Lama beliau mondok di situ. Lalu setelah itu beliau berguru lagi kepada Mama Sempur yang umurnya 128 tahun. Mama Sempur itu berguru kepada beliau. Nah, setelah berguru dari Mama Sempur, beliau pulang. Lalu beliau dimatangkanlah oleh orang tuanya, ngaji lagi di rumahnya, di pesantrennya bersama orang tuanya, yaitu Mama Kiai Haji Amin Anwar. Jadi kalau kata bahasa Sundanya mah dihantam lagi, dimatangin lagi sama orang tuanya, digeber lagi beberapa, kurang lebih sekitar 13 tahun kalau kata adiknya beliau, 13 tahun beliau digembleng lagi sama Kiai Haji Amin Anwar. Nah, Kiai Haji Amin Anwar itu seperti yang kemarin telah saya sampaikan, beliau itu mempunyai beberapa guru, diantaranya guru Kiai Haji Amin Anwar itu diantaranya yaitu Mbah Kiai Haji Muhammad Sanusi, yaitu beliau satu angkatan dengan Kiai Hadratus Syekh Kiai Haji Hasim Asy'ari. Nah, selain Mama Kiai Haji Amin Anwar ini berguru kepada Mbah Sanusi, beliau juga berguru kepada Kiai Haji Ahmad Syatibi atau yang biasa disebut dengan Mama Gentur. Mama Gentur ini orang tuanya daripada Angnu aja udah masyhur kan, Angnu Gentur. Nah, Mama Kiai Haji Syatibi ini, Ahmad Syatibi ini orang tua daripada Mama Angnu. Nah, setelah beliau pulang dari Abah Amin ini, setelah Abah Kiai Haji Amin Anwar ini pulang dari Mama Kiai Haji Syatibi Gentur, pulanglah ke pondok. Sama orang tuanya Kiai Haji Anwar tidak boleh dulu mukim katanya, karena belum matang, kamu harus mondok lagi. Lalu nanya Mama Kiai Haji Amin kepada Kiai Haji Anwar, harus mondok kemana lagi katanya. Ya udah, kamu pergi ke guru pertama kamu, yaitu Mbah Sanusi, Kiai Haji Ahmad Muhammad Sanusi, yaitu sekarang pesantrennya di Ciwaringin. Bahkan Ciwaringin sekarang masih ada pesantrennya, turun-temurun diteruskan oleh cucunya Mbah Sanusi. Nah, sekarang kamu pergi ke Mbah Sanusi, minta petunjuk kepada beliau harus mondok kemana lagi. Akhirnya ketika Mama Kiai Haji Amin Anwar minta petunjuk kepada Mbah Sanusi, dirujuklah beliau kepada harus berguru kepada Hadratus Syekh Kiai Haji Hasim Asy'ari. Memang kalau di pondok saya tradisinya seperti itu. Tradisinya misalkan kita mondok di situ berapa tahun? 6 tahun. Kita mau pindah. Nah, biasanya ntar yang ngasih petunjuk guru kita. Ya seperti saya dulu 6 tahun di pondok beliau, ketika mau mukim saya tidak diizinkan, tunggu 1 tahun lagi, katanya setelah selesai 1 tahun baru saya dirujuk ke Jawa Timur, yaitu ke Kediri, kepada Romo Kiai Haji Abdul Hanan. Nah, biasa tradisi di saya itu gitu, di kampung saya di Kuningan, kalau sudah santri udah matang pasti disuruh tabaruk lagi ke kiai-kiai yang lain. Supaya apa? Supaya kita tidak mempunyai penyakit fanatik guru. Tahu nggak penyakit fanatik guru?
Penyakit fanatik guru itu gini, misalkan saya berguru kepada Buya Taufiqullah Amin, hanya berguru ke satu ulama. Nah, nanti ketika ketemu dengan satu ulama yang lain yang mempunyai pendapat yang lain tentang masalah yang berbeda dengan guru kita, maka kita akan menyalahkan ulama yang lain. Jadi maksud itu supaya kita tidak anti dengan ulama yang lain. Jadi kalau berguru boleh, kita sebanyak-banyaknya silakan berguru sebanyak-banyaknya, mau 10 kayak mau 12 kayak, pokoknya guru mah sebanyak-banyaknya. Yang penting guru kita yang mempunyai sanad. Karena al-isnadu minadini. Sanad itu sebagian daripada agama. Cari yang mempunyai sanad. Akhirnya setelah Mama Kiai Haji Anwar minta solusi kepada Mbah Sanusi merujuk kepada Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Lama lah beliau mondok di Hadratus Syekh. Setelah pulang beliau melanjutkan pondok pesantren Al Anwar, memimpin pondok pesantren Al Anwar. Kiai Haji Anwar meninggal, dilanjutkanlah oleh Kiai Haji Amin Anwar. Mama Kiai Haji Anwar itu jadi berguru kepada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Hadratus Syekh berguru kepada Syekhuna Khalil Bangkalan. Syekhuna Khalil Bangkalan berguru kepada Imam Nawawi berguru kepada Syekh Imam Ahmad Khatib Sambas. Biasanya kalau orang yang mengambil thariqat itu misalkan thariqat Qadiriyah wa Naqsabandiyah, pasti sanadnya akan nyampe kepada Syekh Imam Khatib Sambas. Pasti ke situ ya Bang Ahmad ya. Syekh Imam Khatib Sambas ini berguru lagi kepada gurunya, yaitu Syekh Sayyid Ahmad Jaini Dahlan. Sebenarnya banyak guru daripada Syekh Imam Khatib Sambas, ada lagi guru-gurunya, tapi kita biar gampang ambil sanadnya satu jalur aja dulu gitu kan. Syekh Ahmad Jaini Dahlan juga berguru lagi kepada Syekh Imam Ad-Dasuki, tapi bukan Dasuki yang ini. Syekh Imam Dasuki berguru lagi kepada Al-Imam Al-Bajuri. Imam Al-Bajuri ini nih pengarang kitab ini nih, Syekh Ibrahim Al-Bajuri, pengarang kitab Fathul Qorib. Syekh Imam Al-Bajuri berguru lagi ke Syekh Abu Abdullah Muhammad As-Sanusi, berguru lagi ke Syekh Abidin Al-Ijji, terus berguru sampai kepada Al-Imam Muhammad putra Sayyidina Ali dari istri yang kedua, lalu sampai ke Sayyidina Ali, sampai ke Sayyidina Qutb Insanul Kamil Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu daripada sanad keguruannya Buya Kiai Haji Muhammad Taufiqullah. Ini mah hanya sebatas mengenang beliau. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan keberkahan daripada ilmu-ilmunya, guru-gurunya beliau. Amin. Kita bacakan Fatihah dulu satu kali untuk sanad kita majelis zikir Sirrul Asrar ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khususan ila ruhi abdik al-fakir al-marhum al-maghfurlah Abuya Kiai Haji Muhammad Taufiqullah Amin. Wa khususan ila ruhi abdik al-fakir al-alim al-alamah Mama Ajengan Kiai Haji Amin Anwar. Wa khususan ila ruhi wa khususan ila hadrati Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Wa khususan ila hadrati Syekhuna Syekh Khalil Bangkalan. Wa khususan ila hadrati Syekh Muhammad An-Nawawi Al-Bantani. Wa khususan ila hadrati Syekh Al-Imam Ahmad Khatib Syambas. Wa khususan ila hadrati Sayyid Ahmad Jaini Dahlan. Wa khususan ila hadrati Syekh Al-Imam Ad-Dasuki. Wa khususan ila hadrati Syekh Al-Imam Al-Bajuri. Wa khususan ila hadrati Syekh Abu Abdullah Muhammad As-Sanusi. Wa khususan ila hadrati Syekh Abidin Al-Ijji. Wa khususan ila hadrati Al-Imam Muhammad bin Umar Fakhrul Raji. Wa khususan ila hadrati Al-Imam Abdul Hamid Asy-Syair Sani. Wa khususan ila hadrati Al-Imam Hujatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Wa khususan ila hadrati Al-Imam Abdul Malik. Wa khususan ila hadrati Al-Imam Abu Bakar Al-Baqilani. Wa khususan ila hadrati Al-Imam Abu Abdillah Al-Bahili. Wa khususan ila hadrati Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Wa khususan ila hadrati Al-Imam Abu Ali Az-Zubai.
wa khususan ila hadrati al-Imam Abu Hasyim al-Zubai, wa khususan ila hadrati al-Imam Abu Huzail al-Alaq, wa khususan ila hadrati al-Imam Ibrahim al-Nazam, wa khususan ila hadrati al-Imam Ammar bin Ubaid, wa khususan ila hadrati al-Imam Wasil bin Atta, wa khususan ila hadrati al-Imam Muhammad, wa khususan ila hadrati al-Imam Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, wa ila hadrati Sayyidil Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nafa'ana Allahu bi ulumihim wa bi barakatihim wa bi karamatihim wa bi anwarihim. Syulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu aja dari saya. Saya tutup akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Doanya singkat tapi untuk Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana alhamdulillah amin wa wajhika wa yadina sultan. Amin ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah ya Rahman Rahim, ya Rabbana ya Karim, qul lana bi hajatina istajib du'ana istajib hajatina. Ya Rabbana amin ya Allah. Amin ya Allah. Ta'ala hatta Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Ya Rabbana ya Karim, istajib du'ana istajib du'ana. Ya Allah, berikan kami uang yang banyak. Amin. Berikan kami uang yang banyak. Berikan kami uang yang banyak. Uang yang bisa bermanfaat untuk diri kami. Amin. Ya Allah, amin. Amin. Berikan kami. Amin. Ya Allah, dengan nama besar. Amin. Engkau terima ya Allah, engkau perkenankan ya Allah. Ya Allah ya Rahman Rahim ya Rabbana ya Karim. Kalau kami ini kami belum sempat ataupun belum bisa singgah untuk menunaikan ibadah haji di tanah air, maka ya Allah berikanlah kami yang bisa terbuka kami ataupun Allah kami bisa ini ya Allah kesempatan yang bisa Amin. Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واعف عنا يا كريم اللهم بحق الفاتحة آمين. وبشر الفاتحة آمين. وبمعجزة الفاتحة آمين. وبشفاعة الفاتحة آمين. وبمنجلة الفاتحة آمين. وببركة الفاتحة آمين. وببركة الفاتحة آمين. وببركة الفاتحة وبكرامة الفاتحة آمين. يا فرج همومنا فرج همومنا آمين. ويا كاشف الغمومنا اكسب همومنا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وأشرنا بالإيمان وادخلنا الجنة مع الإيمان اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واحفظنا فإنك خير الحافظين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي بكل الكافي ربنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله اللهم اختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بالخير واختم لنا بالسعادة واختم لنا بحسن الخاتمة رب دعوهم بها سبحانك اللهم وتحياتهم يا سلام واخر دعوهم ان الحمد لله رب العالمين.